Kegosomwa bene nomowaziri bwe chibesa Professor Njuguna Ndungu ase amaagacho amanene y'ebunke ime y'omochie o Nairobi. Ndungu nigo ateire buna ekerengo ekenene nokoenekia buna uchumi ense yabeire kegokina, naboigo ogoakanwa kw'amakabesa ebitengo ao nigo biaba bikobekerwa egati y'ebirengo bie chibesa ase arokanire buna chinsemo chinyinge nigo chiabeire chikomenterwa chibesa Ase enchera eyemo y'okoreta amagenderero nigo omoriki oito Vincent Onyancha atwariganete bene koreng'ana nekerengo gie chibesa ekio kiaba gekobekwa ase chinsemo ao ao. 2024-2025 budget is projected at Kenya shillings 3,992 billion. Ebajeti y'omwaka oyo nigo yarorokana komenta gekoreng'anigwa nebajeti y'omwaka oeta, eyarenge chitirioni isato nuguta isano ibere gose 3.7 trillion. Ase omwaka oyio nigo yarenge 4 trillion. Eng'ana nonya nabo yarorokana goetania ogosangererwa kw'ebango, eyio bono egosangererokire omwaka trillion isato nuguta inye inye gose 3.4 trillion echio gosangererigwa. Ebudget nigo yaetania ogosangereria kw'ebango. Koreng'ana nomowaziri otenenete amang'ana enibo Treasury Njuguna Ndung'u kagosoma ebudget ase rituko ria rero, nigo amenta na goteba buna Chikaunti nigo bono chigochi konyora ase ebajeti yabo chimilioni chiminya emerongo ene na inye nuguta isano, gose 444.5 trillion. Total allocation to county governments is projected at Kenya shillings 444.5 billion, of which equitable share is 400.1 billion. Nonya nabo nigo koreng'ana na Njuguna Ndung'u Ase abwo nekegancha gia Hustler Fund nigo kiamenturu chibilioni isano, echio bono chirakonye ase amakabesa y'Abakenya gw'okonyora gwanse. To address this challenge, the government is proposing an additional allocation of 5 billion shillings to the, to, to the Financial Inclusion or Hustlers Fund to scale up access to credit for households and, M and MSMEs. Chingaki echio ensemo y'oborendi nigo yabekerwe chibilioni chimisato 52 na 7, 377 billion, echirakonye ase engencho ao ao. Ase chibesa echio nigo ensemo ya Defence yabekerwe 173.1 billion, ase chingaki echio National Police Service igo yabekerwe 110.6 billion, naboigo ensemo eria National Intelligence Service, NIC, babekerwe 46.3 billion. Naboigo ensemo y'abanyanyimbo ba Prisoner nigo babekirwa 32.7 billion ase chingaki echio ase okorosigwa nokogorwa gwe chigari chi'abanyanyimbo nigo babekirwa 13.9 billion nonya nabo nensemo eria y'ogokora obotuki bw'abanyanyimbo igo babekirwa 918.4 million echirakonye ase emeroberio y'abanyanyimbo. Ase ebajeti y'omwaka oyo boigo nigo ensemo y'obochenu yarorokana komentwa chibesa na kobekerwa ensemo 127 billion echirakonye ase ogokinia ensemo y'obochenu kobuna gochia ase kera ekerengo nigo omoroberi o Universal Health Care gose obogweni bwang'e bw'ekerengo gi'ense igo yabekerwa ensemo 4.2 billion Aye chingaki echio ensemo y'abang'ina aase okoibora, gose free maternity, yabekirwe 2 billion. Nonya nabo ase okonyara kogora ebinto birakonye ase obokora chinyagitari, nigo bono ensemo y'obochenu yabekirwe 3.6 billion. Nigo chingaki echio boigo aase ensemo eria medical cover, eyio erabwaterani ase omoroberio bw'ogoakanera chikadi ao ao, nigo bono yabekirwe ensemo 861.5 million. Aye chingaki echi bono ase okogora ebinto biratomeke ase chinyagetari ao ao, nigo ensemo y'obochenu yabekerwe 4.6 billion, nonya nabo ase obweni bwe chinyagetari chianse nigo babekerwe ensemo 4.1 billion. Ase ensemo y'oborwaire borengete kansa, nigo enyagetari ya Kisii Level 5 naboigo nenyagetari ya Kenyatta National Hospital Babekerwe ensemo 1.1 billion, echio chirakonye ase okonyara gokinia ebirengo na okorengwa kw'oborwaire bwa kansa. Nonya nabo nigo chingaki echi ensemo chi'ogokora obotuki ase amorwaire ao Kenya Medical Research Institute yabekerwe ensemo 2.5 billion, chingaki echi ase amang'ana a family planning nigo yabekerwe ensemo 1 billion, naboigo ase abanyagetari baria bakoigera gose medical interns babekerwe ensemo 3.7 billion. Ase ogosomwa gw'ebajeti ye rituko ria rero, eyio bono erengete kobwatania omwaka oyo bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ene goika omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano, nigo nonya nabo yarigereirwe buna nechi goikerania amagania y'abange nonya yasomwa goetania ogosangerera kw'ebango. Oinyore buna ense ya Kenya nigo egosangereria ebango kera omwaka chituririoni isato nuguta inye ase ebajeti yasomwa yarenge chituririoni inye. Ribori ndiri buna chibesa echio chire igoro y'ebango nkai gose chirachi korwa echinyare goikeranigwa ase ebajeti y'omwaka oyo. Koripoteria Ndizi TV, ritera ninche nkorokwa Vincent Onyancha. Mbuya mono omorikeito Vincent Onyancha, omwanchi omorigereria aywo amo naende amange.